Bekkunore arekbar ecche judo video loi aro lak pabi olong. Ecche judo video bo obode amar CADC environment ano dena. CADC environment ani kuno hinok joi jalloi. Gorom, goromo iye tumi hobor po, manjor jor udi jalloi, manjor seba dorer, gun nette, manjor hi hi oi no jar, hi hi osuk bajer, oni? Te ikkunu ama environment an hinok joi jalloi. Rajasthan o dokke gorom oi jalloi. Bor bor Tamil Nadu, South India dokke bor bor city dokke gorom an oi jalloi. Ejong council lo hi oye? Ejong hoyekkani ghor, hoyekkani building utte, te gaj baj sele hom oyon, bana jum tum puro utte somoi jalloi, gorom an oi jalloi te gaj amar nei, gaj baj nei, pani ano suge jalloi, amar environment an ami hingiri thik guribo, oni? Iben hingiri thik guribo, amar ecche NGO gune jahate puron dega jeye, Tarum gurinei, Tarum environmental organization ekko age, sibe gaj lageye moddedi, gaj lageye bala te se initiative ani loye. Mone gorong aro amar sedokke initiative continuous guri jana dorkar oye, hitte council lo amar enokkore jodi continue guri jai oi, continue jai oi oi, ami gorom ette thei no paribong. Ikkuyo tumi so, council lot, Kamalanagarot, Lomboigadot, aro Boro Pansuri hudu hudu temperature an so tumi. Temperature an Silchar, Guwahati, Kolkata, sitto bek gorom oi jeyegoi. Hitte ole 40 dega jar, ikkuno 40, 41, senokke iye temperature an dega jar loi. Senok pojjon temperature oi jale mane gorom ekka paribo ni aro bobissodot. Te bek dire noi, Padya Bhante ekkan prediction ijebe te ekko video baneye, te hoye jeredi bile goromottei ami thei no paribong, hi balokkani, ta video bo sele tumi hobor peba, ei video bo toledi link an attach guri diya obo, sot sei pariba tumi. Te tumi so, edokke jodi ikko tunduri gorom oi jai de oi, ama bobissodot, future ot ama posaba ok, amar next generation ok, tara hinok guri thebakkoi, AC no lagele thei no paribo gorot, te jiguno nahi AC age tara na thei paribakke, jiguno nahi majon age tara na thei paribakke AC bidire, te judo un hingiri thebakke. Sotte forest environment department teyo tar concern ragana dorkar, ei goroman otte senotte, te plantation, tree plantation tar initiative lagenei, tar sara jigun nahi sanction on, hi hi tara iye plantation o ugure iye initiative age, plan age, sini tara implement gorana dorkar. Aro jidukko nahi ikkunu village council ot VC, village council member agon, jidukko nahi NGO agon, YCA agon, Mahila Samiti agon, aro satro youths agon, bekkun milinei nahi gaj baj adam bainei, village council bainei, school bainei, satro gun loi, principal un milinei gaj lagana dorkar oye. Sigon sigon gajo so nigile nigile adamo bidire, adamo bare goro sero pala, jinit nahi jaga age, gom jaga, jinit nahi bobissodot har iye no guribo, effect no guribo, se jagani gaj lagana dorkar oye. Senotte gaj baj habana bondo gorana, suru gorana dorkar oye. Te ikkunu so gaj baj happon de, danga bajare happon, hissu forest-or concern nei, government-or hissu concern nei, manujoro hissu concern nei, eba eba je je purani oi sen guri jaron doi. Te na pottani thik age, na government-o thik age, na council-an thik age, na educationally thik age, na satro gun thik agon, na hi hobo, ei gaj baj goroman weather-an thik age, hissu thik nei. Sotte seni ini aste gurinei jadi madi thik gora porette hitte. Ikkuttun duri judi step no labile, ikkuttun duri judi hamani suru no golle, hissu no obo ar. Jadi madi youth-un jirukko agon bekkune, doromoro gurinei ade at bolabol gurinei, he tarai no gurinei, he tarai no taninei, he tarai pele no pelenei, palla rutte beng gurinei no denei, ami bekkun song milinei ham gorana dorkar oye. Sigon guri ekko jat, Changma jat, ami dora docche gurinei ham gurile, 2-3 bojore pojjon ami changes ani paribong mone gorong. Hitte ani paribong? Ikkunu so, umulle hongotte dokke gurinei village council-ot, village council milinei, satro milinei, ei NGO milinei, Mahila Samiti milinei, bekkun jirukko YCA agon, hi agon, branch bainei, zone bainei judi sara lagana suru oi de oi, ek saptahe, ek maje judi 100 gaj lageleyo, 200 gaj lageleyo, hurukko nahi gaj jeredi oi jabo oi mone goro tumi. Senotte gaj lagana, sara lagana suru gorana dorkar. Judi sara no tanne oi, jigunor bagan age sigunottun sara anana goi, te sara sajjon gora guri, mane mo baganottun hoyekko dong, beda baganottun hoyekko dong, te forest department-or judi sara tanne oi, tarattuno magi magai, forest department-or concern NBCC sibe age, iyen age, sibettuno magi magai, hoda hoi ai. Senokke guri sara lagana, gaj lagana suru gorana dorkar. Aro ekkan hoda hode hode ekko monot ulilo de, je SSB colony gan age, SSB colony gan ikko nahi 2024-ot Puron obole 2000 hodogottun dhurinei sen ekkan jaguluk solette tara indi. SSD colony Kamalanagar 6 jeni ikkunu oye. Se oboladi, Sangsuri aro oboladi, iyegan, gajchun, sakkon gaj, bagan, hi age, jen bajar elo, ekkunu jare nei ar. Tumi jene sogoi, henok guri gaj happon, henok guri iye gotton, ar sen bile hi, goda iye guribak, jaga iye guribak, hi hi ghor tulibak, na hi bagan guribak, hobor no pang. Senotte sen habanagan jaran, sen forest-o under-e pore na hi under-e pore? Ar forest-o jaga jodi saide oi, forest-o under-e saide oi, tar mane do seni ekkano habi no paron. Forest department-ere iye ragana dorkar. Te jodi seni jodi forest department-o under-e no saide oi, forest department-o hi bana iye sukko nai, forest-o sukko nai. Forest-o sukko do bana gul guri thon ekkan age, soba side-odi soba sal age, te oboladi college-an age. Bana se monno nai, bana se sukko nai forest-o. Jerokkani nahi judo council-ot judo jaga jaga age, bagan age, hi age, forest-o under-e. Ar sini do bekkune je jaga age sat leader-uno, ei leader-bo poronar, odar, odar nang don. Te forest-or hudu jaga, oni? Senokke guri jodi forest conservation no thaide oi, jarani jodi protect no golle, no goronde oi, pani hai hai gaj habana, pani ani, iye, pani ani protect no gorana, pani ani hador pele dena, seni jodi protect no golle, ikko duri no golle, henok guri bobissodot pani heba, henok guri bobissodot goromot heba. Senotte mui hojoli gurim je amar gaj baj laganagan, amar paniganore aro environment-an ikko durinei care goranagan ragana dorkar oye mone gorong. Te jidukkun nahi iskulor principal agon, iskulor iye mastor agon, aro satro satri milinei, NGO milinei, public milinei sara lagana suru gorana dorkar. Te aro awareness program gorana dorkar, jemen je gelle bolat Bajesorat iye advisor to CEM iye Monin sir elo, te aro iye hoyekko iye NGO leader elak, te aro Nomuna Chakma aro Merin Chakma aro Merin Adi, tara Merina Chakma, tara elak, se diri dagi tara milinei, leader-un hoyekko village council NGO milinei, tara adam hajeyon, aware gocchon, adam hajana, te aro environment-or belai tara awareness program dokken ekko conduct gocchon. Sedok gurinei amar adam baine gorana dorkar. Hitte ole ei tojongano cleanliness drive, botte abande hoi pola gocche cleanliness drive, sot gorineyo hissu no oi. Bana ek sapta di sapta thaide bole bole. Je hajar hole don don. Seni hingiri raga jabo? Fine, ei edok pura hoyo, fine tulona, je je pele don doi, sora, je je, iye, sora hai gaj habe, alada jodi forest ani area habile, forest area tun gaj habile goi, seni fine purana dorkar, sigunore jelot purana dorkar, jodi jarani forest department tun gaj habon doi, ei habon doi, senotte ikko tun gurinei strong action gorana dorkar oi. Senotte mone goro, sara lago, iye, plantation suru goro, mass plantation suru goro, plantation drive, iye, collaboration gurinei NGO gun, satro gun bekkune milinei, jedokkani age, senokke program golle, initiative golle, amar Jonogon TV media through di ami backup diye agi, aro national news-ot padebatte ami backup diye agi, senokke guri ami dole dale ama environment-an care guribong gurinei aja gorong, jidukko public agon bekkune se bepare aware obak. Je mulle Kamalanagar 6-o bepare hoda hobor, SSB colony oboladi jarano happon, seno bele ekka forest department-ore mui iye request guribar se, sen ekka analyze gotto, sen har jagagan, sen public-or jagagan nahi, na forest department-or, na honna private jaga oi nahi. Hitte seni jodi private jaga oi de oi, homole baneyon private jaga, homole paj baneyon seni. Oni? Homole nahi seni iye manjor oi jeyegoi. Seni do forest-o nange elo. Te Sangsuri ano di manjor de nai. Oni? Se jarani iye olle Sangsuri ano goda puri jebogoi, goda suge jebogoi, hingiri pani hebak manjor jene. Totte mone gorong se jaran jen happon, goda do oi jeyegoi, kuno no pare dang dangi gorom, ikkuno se SSB colony indiyo, sindi bammo, sindi jaran habinei. Gorom bab eje, ikkuno no pare, nole puron goda thanda elo, sindi bammo, ikkuno no pare ar. Senotte mui hojoli guri forest department-o, ta department-o doromoro ragenei, jedokkani jar age, jaraniyo clear gurinei, iye, protect gurinei thobatte aja gorong. Te action lobo gurinei se belai. Te aro jidukko nahi public agon, iye, hi hobo, satro satri agon, youths agon, amar NGO agon, jidukko nahi, jidukko je jedokke olo sat, ami environment-an protect guri ejo bekkune song milinei, hoi jongo amar gaj baj lagana ho, hajor phelana ami control guri bekkune milinei, ami awareness-an phelenei, ecche ei video bo tumi aja gorong share guriba, ami siginei bobissottan problem-ot no puri para, mane amar next generation ami problem-ot no puri para, ekku jeni puri puri. Temperature 38, ei 40 jodi uri jai de oi, bobissot no puri jai, oi babi so, senotte ekku duri ami se iyegan seriously lonei ami step bo loi, nuo step milinei mili ami sen thik guribar se. Juju, ami aro next video loi lak pabi obo, next episode-ot, mane next video. Aja gorong ei video bo share guriba, amar environment ano belai ami aware guri thebong gurinei mone gorong. Juju, ami next video lak pabi obo. Thank you.